Ma maison. 70 tilleuls avec leur épais sombre font une petite forêt. Ma maison, au milieu de cette masse sombre, est cachée ainsi qu'un secret. Des bêtes qu'on ignore au fond de la broussaille vivent tout autour de mes murs, et je sens circuler leurs petits esprits purs dans le beau temps ou la grisaille. Les oiseaux, comme autour de quelques lieux bénis, jamais n'y ont peur de personne. Dans les talus, tout près, trouvant la place bonne, les rouges-gorges font leur nid. Chaque jour, sans recul et sans horreur physique, on rencontre un même crapaud. Un crapaud aux yeux d'or dans une affreuse peau qu'attire, on croirait, ma musique. Des lapins de Garenne et des lièvres, parfois, montrent à 2 pas leurs oreilles. Des écureuils légers, ces petites merveilles, sont tranquilles comme en plein bois. Une taupe établit son trou, comme un chef-d'œuvre, sous une chaise de jardin. La salamandre luit sur le premier gradin, ou bien la glissante couleur. Je sais des hérissons, des belettes et des loirs, et des grenouilles un peu fées. Et les oiseaux de nuit, dès que tombent les soirs, passent en rondes étouffées. Les chouettes, souvent, se répandent en cris, au bord même du toit, peut-être. Mais, frappant la vitre, une chauve-souris, chaque nuit danse à la fenêtre. Au plus proche fourré, un frôlement furtif révèle les gentilles scènes dont m'entoure, bien loin des présences humaines, ce petit monde inoffensif. Menu pas, menu cri, fourrure, museau, elles vivent dans l'ombre de mon toit. Ces bêtes ne sont pas, en vérité, chez moi, c'est plutôt moi qui suis chez elles. Et quand l'automne, avec son grand cortège blond, miraculeuse, est revenue, les feuilles, en tombant, entrent dans le salon, se croyant dans leur avenue. Cimetière. Dans mes fenêtres que voilà, j'ai la vallée et l'estuaire. Mais plus proche est le cimetière. J'ai vu aussi sur l'au-delà. Je regarde dans l'autre monde. Je n'y vois jamais rien bouger. Des fantômes qui me répondent, tout est calme comme un verger. La mort apparaît végétale, et qui la contemple de près. Je vois, minuscule forêt, des rosiers dont l'ombre s'étale. Une nymphe a dépassé la croix, une autre, parfois, la remplace. De l'herbe est poussée à la place, des beaux ornements d'autrefois. Les pauvres dépouilles humaines, lorsque nul ne les soigne plus, à l'abandon sous leur talus, travaillent, patientes graines. Ceux qu'on met sous terre à 6 pieds n'y restent pas toujours tranquilles. Opiniâtres et fragiles, un jour ils sortent tout entiers. Dans quelque rosier qui dévie, ils remontent des profondeurs et, par des feuilles et des fleurs, respirent de nouveau la vie. J'ai compris pourquoi, quelquefois, dans l'ombre où le soleil en fait, je demeure, croisant les doigts, à renverser longtemps la tête. Pourquoi, sans songe, sans amour, je reste,
indifférente éclose, dans le bien-être de la rose, que je serai peut-être un jour. Le beau moment. En regardant sur l'avenue, je vois juin, feuillage, ciel bleu, vent qui fait voyager un peu la nuit. Quelqu'un des hommes de chez moi, de l'autre côté de la brèche, passe, portant, paisible et droit, sa bêche. La ville, parmi son varech, repose en bas, lointaine et proche. Une fumée en monte avec la cloche. Comme c'est simple, tout ceci, dans l'humilité quotidienne. Il semble bien que rien, ici, n'advienne. Un homme allant à son labeur, la ville au loin qui sonne et fume, l'été qui verdoie et parfume. Bonheur. Qui jamais aura pu connaître où je plaçais ma joie à moi, ce que j'appelais grand émoi de l'être. Ce fut lorsque j'étais sans nom, ignorant celui qu'on me donne, quand je n'étais rien ni personne, sinon, simplement, tranquille et profonde, annulée sans passion, une des respirations du monde. At home. Voici les 5 belles fenêtres du salon vieillot où je vis, en plein herbage, loin des êtres, haut comme au temps des ponts-levis. Dans la première est la vallée, dans l'autre la ville bleu-noir. 2 autres ont un bout d'allée, et l'estuaire où meurt le soir. Mais dans la tragique 5e, plein les 16 petits carreaux, il n'est rien qu'un grand vide blême au-dessus d'espaces ruraux. Ces éléments frôlent mes vitres, ils se mêlent au mobilier, et, sur un mode familier, déroulent leurs vastes chapitres. Je vois à travers l'infini monter le monde des nuages, la formation des orages, ou le beau temps bleu dans son nid. Et parfois, relevant la tête au coin de mon âtre embrasé, je vois courir la tempête, ainsi qu'un monstre apprivoisé. Persuasion. Cette petite voix flûtée qui remplit toute la maison et l'horizon, c'est un merle, flûte enchantée. Il dit qu'il fait beau temps dehors, qu'il y ait de l'ombre et des roses, et que ces choses ont oublié toutes les morts. Viens, dit-il, goûter la vesprée. Je sais que ton âme est, au fond, désespérée, mais la campagne sent si bon. Et, docile l'oiseau flûtiste, je m'en vais, cherchant la clarté,
du bel été, comme si je n'étais pas triste. Pluie. Je pense en regardant la pluie qui tombe à l'enfance, cette colombe enfuie. À mes pieds, changeant coloris, ma ville se tasse, petite, tranquille. Toi, Gary, je naquis de cette grisaille un jour. Je l'aime toujours, seul amour qui vaille. Ma mélancolie aujourd'hui ne rêve devant l'averse tiède et brève qui luit, devant le lointain estuaire salé qu'à ce doux profil en allée. Ma mère, je voudrais être sur son bras encore, dans ma ville qui se colore en bas. L'eau sur ma ville tombe, tombe en long. Oh, mon enfance, voici donc ta tombe. Trois nocturnes, les tilleuls gonflés de vent tâtolèrent du bout de leurs branches. Derrière eux, le ciel mouvant à la couleur des perles blanches. J'écoute avec passion, englouti au fond du mystère, la grande respiration de ces algues de la terre. Mon cœur ne reste pas seul. Parmi l'orageuse soirée, je salue en chaque tilleul le grand inconnu qui crée. Sur un dernier pan de clarté, les tilleuls gorgés de ténèbres dressent de longs vitraux funèbres découpés dans le ciel d'été. L'allée évoque en sa beauté bien des cathédrales célèbres. Jusqu'au fond de mes vertèbres, je respire ce soir hanté. Vaste solitude de l'âme, je ne suis plus homme ni femme dans l'ombre qui jette des sorts, mais sous la nocturne émeraude, grave comme celui des morts, un invisible esprit qui rôde. Dans la nuit pleine de silence, voici de grands coups sur le toit. C'est la pluie et sa violence. Quelques brusques grains d'un roi. Sous la lampe, travail, mystère. Dehors, néant muet et noir. Maintenant j'écoute pleuvoir, bruit du ciel tombant sur la terre. Parmi ces chocs intermittents, dans ma maison toute petite, je crois, sous mon toit qui crépite, que je navigue par gros temps.
courte et drue et traçant la forme de nos prés. La haie et tout ce qui léguait. Gracieux cadre en fleurs des herbages carrés, murailles sans briques. La haie, avec ses trous par où l'inconnu s'aperçoit. La haie où la ronce se vautre. La haie, en son parler, grande. Chacun chez soi est grande. C'est moi, mais c'est l'autre. La nature candide y loge ses oiseaux, sans savoir qu'elle est mitoyenne. Mais l'esprit des humains a mis dans ses réseaux défiance, inimitié, haine. Innocente, elle prend la couleur des saisons, cache des nids, berce des branches, et, par-dessus l'essor de ses ombelles blanches, laisse passer les horizons. Elle ne connaît rien que ce qui s'enchevêtre dans la trame de ses lacets, rien que le ciel qui fuit ou l'ombre du gros être, mais elle ignore les procès. Aussi durable qu'elle, engagée d'âge en âge, les sombres procès paysans qui grimacent toujours, gobelins patoisants, parmi le calme de l'herbage. La haie inextricable et dont le mur doux garde, hérédité féodale, la personnalité terrible de chez nous. La haie est aussi morale. Elle existe, invisible, au fond de moi-même. Je la sens, au fond de moi-même, dressée contre l'intrus et où, férocement, défendre tout ce que j'aime. Elle gronde. Chacun chez soi, n'admettant pas les étrangers dans sa prairie. L'églantine y arrose et l'épine fleurit, mais on s'y grifferait les bras. Et c'est plus que jamais que je suis derrière elle, regardant de mes yeux déçus, toute seule à l'abri de ma haie éternelle, la mer qui se voit par-dessus. Hiver. J'ai revu ma longue avenue, toute nue. Rien sous les arbres sans verre, que l'hiver. Plus belles étaient les nuées, dénouées, de s'accrocher dans leur essor, au bois mort. Plus formidable la tempête, cette fête, d'être seul à vivre en couleur, sans les fleurs. L'hiver m'a dit, dans mon domaine, qui t'amène? Que viens-tu faire dans la mort, mer sans bord? J'ai dit, je sens que sous ta mousse, sèche, rousse, la prime vert que l'on sait va pousser. Tu n'es pas la mort plénière, ni dernière. L'éternité, dans ton cœur noir, crie. Espoir. Tombeau. Mon avenue au soir, je l'aurais tant aimé. Avec ses hauts tilleuls rejoints, alors qu'elle devient funèbre et transformée, montrant son crépuscule au coin. Je l'aurais tant aimé, hein, mais lorsque ses branches sont que fraîche tendreté. En août, quand les grillons crient sous les huttes blanches, les cris forcenés de l'été.
tant aimé. En automne où la grande nuit tombe, au milieu de l'après-midi, que parfois un long rêve, un cher espoir me dit qu'un jour s'y étendra ma tombe. Ce serait une pierre, une croix et c'est tout, gardant mon nom sous les ombrages. Sur la pierre couchée, sur la croix debout, se dessineraient des ramages. Je serais tout au bout, à la place où l'on voit ma frêle maison émouvante. Je serais là de même que vivant, et je serais toujours chez moi. Pour ceux qui la verraient, ce ne serait pas triste. Ils songeraient, elle est si bien. La mousse pousserait, et l'on n'entendrait rien qu'un petit oiseau qui persiste. Je dormirais caché avec mes horizons entourant ma paix éternelle. Ma ville dans le creux et les 4 saisons sur mon repos battant de l'aile. Au printemps, en été, quand fleurit le tilleul, en automne, lente élégie, le soir amènerait son obscure magie autour de ce tombeau tout seul. On finirait par dire « Elle est morte, elle hante, parfois elle revient la nuit. » Et je ne serais pas tellement différente de ce que je suis aujourd'hui. Mais, alléluia, c'est le printemps. Les prés sont pleins de belles choses. Voici les pommiers éclatants, sous leurs toutes petites roses. Dessous, les pâquerettes font de douces processions blanches. On croit qu'elles tombent des branches, où pèsent tant de bouquets ronds. Les chants du merle opiniâtre qui s'égosillent là-dedans, tour à tour graves et stridents, sont plus frais qu'un pipeau de pâtre. Et le bétail de 2 couleurs a des taches claires et sombres, de ci, de là, dans l'herbe en fleurs, qui copie la forme des ombres. Un lent nuage immaculé se promène dans du bleu pâle, et le vert de partout s'étale, en large, en long, tout emmêlé. Un rien de brume printanière baigne mon pays dans du lait. Mais, jolie mai, grâce plénière, où tout me tente, où tout me plaît. Ô printemps, branche rosacée, adolescence des saisons, qui vient remplir mes horizons, où tant de choses sont passées. Devant toi, printemps que je vois, si frais autour de mon visage, il me semble que j'ai ton âge, comme autrefois, comme autrefois. Pâques fleuries, Pâquerettes, gouttes de lait. Et vous, touffes de primes verts, le long des prés restés sévères, vous charmez l'avril et grelet. Aucun bourgeon encore n'ose, aucun oiseau ne sait encore. Les arbres semblent de bois mort, pas une aubépine n'est rose. Mais, dans ce printemps sans couleur, de ci, de là, pesantes branches, poiriers et cerisiers en fleurs balancent des chapelles blanches.
avril. L'herbage est étonné des petites fleurs qu'il a faites. Ô prime vert, violette, ô sourire des nouveau-nés. Tout est en suspens, tout hésite. Qu'arrive-t-il donc? Tout hésite. Qu'est-ce donc que ce revenant délicieux qui nous visite? L'hiver est-il vraiment fini? Ce n'est peut-être qu'une histoire. Cependant, il faut bien le croire. Voici 3 œufs bleus dans un nid. Primavera. Le printemps reparu, rythme toujours le même. Prime vert dans l'ombre et merle en gaieté, herbe neuve et ciel bleu. Tout ce qui chante, j'aime. Se croit innocemment miracle et nouveauté. Partout on voit, pliant sous leurs fleurs sans feuillage, cerisiers et poiriers gonflés et luxueux, et l'on croit, si l'azur berce un petit nuage, qu'un de ces arbres blancs vient de monter aux cieux. Dans l'herbage, des millions de pâquerettes ressemblent gentiment des gouttes de lait. On dirait que la vache rousse, après les traites, a semé tout cela juste comme il fallait. Au printemps de chez nous, naïve imagerie, fraîcheur, rosée, oiseaux, bouquets, longueur des jours. Laisse-moi, quand je cours, ivre, dans ma prairie, croire que, cette fois, te voilà pour toujours. Dans le pré, l'herbe s'étend pendant des lieues, pâquerettes et boutons d'or, et gentianes bleues tremblent au vent pendant des lieues, et d'autres fleurs encore. Les pommiers, blancheur de la terre, ronflant de bourdons animés, dans le pré solitaire, suspendent entre ciel et terre d'illustres parfumés. Les papillons à l'aile molle, bleus, blancs, sont aux couleurs des fleurs. La gentiane vole, la fleur des pommiers flotte, molle. Elle, fleur, 2 couleurs. Oh, mais, comme le pré s'enchante, c'est comme au soleil l'immense cri de la terre qui chante. Chaque brin d'herbe s'enchante de porter son cri-cri. C'est le miracle, c'est le songe. Tout vibre, tout danse, tout luit. On marche dans un songe. On croit, dont chaque jour allonge, qu'il n'y a plus de nuit. Crépuscule. Il a fait si clair toute cette journée que le jour ne peut décliner tout à fait. L'ombre qui descend demeure sans effet. Étrangement, l'herbe est comme illuminée. Toutes les blancheurs de mes pommiers fleuris à travers les prés ne quittent pas les branches. Touffu, rond,
légers, géantes roses blanches, les voici. L'azur devient à peine gris. Ce beau jour de mai fut si vert et si tendre que le clair-obscur n'y pénétra point. Malgré le couchant qui se termine au loin, la nuit, aujourd'hui, ne pourra pas descendre. Miracle. Le jour apparaît tout à coup. Sous chaque pommier tremblote une ombre brève. C'est, dorée encore, pleine, entre chien et loup, derrière les bois, la lune qui se lève. Oublie que j'aime oublier les humains par les chemins. Au hasard de ma bicyclette, fluette, y revenir des fleurs aux mains. Le mois de mai, cette merveille, tend sa corbeille. Jacinthe, fleur des pommiers fous, coco, je suis ivre comme une abeille. Abolis les rêves pesants, j'ai 14 ans. Je ne suis ni garçon ni fille. Gentil, je longe les prés paysans. Il fait beau. La lumière danse. Oh, joie immense. À peine, par les chemins creux, ombreux. À peine, vraiment. Si je pense. Catéchisme. J'ai cueilli tout un pré de grandes marguerites pour honorer, selon les rites, la fête Dieu, qui est la fête du ciel bleu. Les derniers pommiers blancs que la brise parsème, comme des vols de papillons, par millions, faisaient des reposoirs d'eux-mêmes. Les merles, les fleurs, l'horizon, le beau temps, disaient entre eux, suprême hommage, dans leur langage. Qu'est-ce que Dieu? C'est le printemps. Soupir. Le malaise secret de l'arbre qui bourgeonne doit ressembler à ceux que nous sentons en nous. Le printemps vient. L'air est trop doux. Il faudrait roucouler comme fait la pigeonne. Mais, quand on n'a plus rien qui roucoule en son cœur, le printemps qui s'annonce a-t-il sa raison d'être? Il faut nous consoler, peut-être. Bonheur d'autrui. Ton nom est toujours le bonheur. D'un soir de mai. Ma porte grande ouverte à l'esprit du printemps, laissez entrer le soir et ses parfums de fête, avec les chants aigus des oiseaux, à tue-tête, tout ce qui nous engage à n'avoir que 20 ans. Les ombres du dehors tremblaient jusqu'à ma table, le
parquet reflétait le crépuscule clair, et je restais assise à respirer cet air, cette fraîcheur indubitable. Je n'attendais, je désirais qu'odeur de fleurs, que charme d'un grand soir de printemps sans nuages. Je ne comparais pas tout cela à mon âge. Je ne regrettais pas l'automne de mon cœur. Mais plutôt je songeais à la belle jeunesse, telle qu'elle est pareille à ce soir d'aujourd'hui, avec tout ce qu'elle a de force et de faiblesse, et j'aimais tendrement le printemps pour autrui. Les morts et les vivants et moi-même passés vivaient autour de moi parmi cette beauté. Jamais, qu'importait ma grande âme lassée, j'aimais le mois de mai dans son éternité. Porte du printemps, au charme du pré parfumé, le quart d'une lune de mai, dans le ciel lisse, joint son délice, au charme du pré parfumé. Je marche entre ces deux espaces, le ciel et le pré. Que de grâce, ciel uni, pré enchevêtré. Je marche entre ces deux espaces. Leur calme sent toutes les fleurs, les boutons d'or ont des lueurs. Le couchant baisse, l'ombre progresse. Leur calme sent toutes les fleurs. Un oiseau dernier va se taire. Le sommeil de toute la terre descend ici, dans ce précis. Un oiseau dernier va se taire. La grande porte du printemps semble s'ouvrir à deux battants. Ce sont deux branches, lourdes et blanches, la grande porte du printemps. Toute seule je l'ai passée. Je me croyais la fiancée d'un pur esprit qui chante et rit. Toute seule je l'ai passée.